Helo, a chroeso I, ysgrifeithwyr. A fel fi, Jackson. Heddwr ein sioe, byddwn ni'n cael y chameleon. A hefyd, y llewpart. Mae hyn yn fy hoff anifal, oherwydd mae e'n y gyflymaf I redeg ar y tir. Mae'n gallu redeg o lan I 120 km yr awr. O 0 I 103 km mewn tua 3 eiliad. Mae hwnna'n gyflymach na'r mwyafrif o supercars. Mae hefyd yn cael ei alw Raconix Chibatus ac yn rhan o'r teulu cathod. Mae'n defnyddio stealth I dod lan ar ei prey. Dyma fe yn lladd gazelle. Ar ôl cuddio, byddwn yn redeg am tua 460 metr tan mae'n redeg mas o gwynt. Hyn yn fy hoff anifal. Nesaf, y chameleon. Hefyd yn cael ei alw y chameleonidae. Mae'n defnyddio ei tafod fawr I dal pryfed. Mae'n croen yn hefyd newid lliw fel bod yn gallu cuddio o gwmpas. Mae'n hawdd iawn I dal pryfed oherwydd dydyn nhw ddim yn gallu gweld e. Ond, mae'r cwestiwn yw, pa un yw'r gorau? Chameleon neu llewpart? Chi sy'n dewis. A diolch am gwylio.